Thalang Organized Centenary wui sokhami kazipli rāngarumkahai saikorali latluishitda ningkashi kala ringkaphā tui hi kahāng eina ngasoda ithum saikorawui Kasā Akhava Vareli mataimeikapta ningshi. Arui ngazinwui program ina vāshokta mathang mathang zatda khavai sāsa. Hili ina remind akha sāuke. Athang ithumwui mangāli chief guest sāmikahaiya ithumwui khayāshi kapaiya Ojā J. Nuhilengna aja ishi church li ningtonglāk eina ana chigatmikahai cash hi 90,000 hi arui saikorali arui hāngmida khaleina nathum saikorali. Arui ithumna ithumwui program hi mathang mathang zatda khavai sāsa. Arui ngazinwui pao khamathā hi ithumwui khayāshi kapaiya local pastor, Reverend Ephraim Shaiza, Pastor Halang Baptist Church na khuimira, kala awui tuipongna Called to be Separated from the World. Ithumna yarui saikorana khokharum hi haophokpaimei khavai ina shulāk eina ithumwui program hi chitheimiluishitke. Choir seat hi Phungyo Baptist Church Choir, NTNPA. Leader hi Ngathingchon Kasar ina nganingmilei. Hymn of praise hi ithumwui theme song 137. Kala ithumwui invocation hi R. Kabing, Associate Pastor, Marem Khullen Baptist Church. Introduction and presentation hi ithumwui Organized Centenary Committee na khuikāmiluishitra. Kala arui ngathorwui, arui ngazinwui greetings hi Reverend Nine Nine, Executive Secretary, Tangkhul Naga Baptist Association, Somra. Kala special number hi Halang Baptist Church Fellowship, Ukhrul. Scripture reader, Kuirumla Ungshimla Chamroi, Secretary, CYS Halang Baptist Church. Arui ithum yarui saikorana ithumwui khokharum hi haophokpai khavai, yarui saikorana nganingkāda choir na thānda ithumwui theme song 137 hi ithum saikorana sāngarumsa. Pāngning eina shikha seihā sāsa. Halong Baptist Church wui organized centenary khamayon samphangserda, tarik 6 eina thuilaga aja khokharum khanaowa atam hi rāshungda ithum mayonngarumda lei. Sokhami apong kachungkha eina shānkhuingarumlaga nali masotmida lei. Ningshiya Varivarā, athei matheikhavai ithumli hokhuikhami kaji hi ithumwui kharing kharak eina phongshokngai. Ngachonmilu, ningshi kathei eina, moreiwui eina, khayam eina, mi kathei eina, pheomi kathei eina, chinaongarā, shang, meiphung, ram, khongnai, vāshungda leishi kathei, chumi kathei eina, kala mibingli nawui leikashi paokaphā shākhi kasā eina, nali ngaruikhangai, ngamānkhangai ngamānda okathui eina ringvāngaiya. Athei khamathei ngachonmilu. Varivarā, arui kazip hila napāngli horsangmihaoga, khanaowa atam latluishitda nali yangkālaga khokharum, masot khami, na rāngarumkhamiwui sokhami shānkhuingarumlaga, leikashi yaokahoma Ojā Ephraim, nawui tui ngarakzak eina tammi kashapa ojāwui eina nganāda ithum sokhami shānkhuingarumluishitga. Program ayāva napāngli horsangmihaira, nawui ming tekmateichingranu, ningkashi khami eina ngasoda Jishu mingli ngakaoda seihā kasāna. Amen. Arui seihā sāmikahaiya Ojā Kaping Associate Pastor li ningkashi kachungkha miluishitda lei. Ara atam hi introduction eina presentation hi organize committee na atam rākhuimiranu, chiwui mathangli ina marānganingluisālala ithumwui greetings hi 99 Executive Secretary Tangkhul Naga Baptist Association Somra, atam hi mathang mathang rākhuimiranu. Ishiwui centenary celebration hi arui ya hina khanaowa service ngasāhaira. Khokharum rāzangkahai saikorali salam miluishitra Khristawui mingli. Arui yawui choir seat hi ishi Phungyo Baptist Church NTNB na khuimida khaleina. Ishi choir director na thānlaga ishi choir member bingna akshida nganingkāmihaora. Okay. Ningshihaira. Ishi choir bing ningsoda ishi Phungyowui khararnaora rāda khaleida theida khanganingkāmiranu. Ningshihaira. Aya chonthang marākhanangbing arui rākazang leiakha manganingmipaira. Khanganingkāmilu. Mazang chang? Okay. Arui ngayā ishiwui worship service kuphailaga kayāngli flag dehoist wui ceremony khuikāra. Eina Ojā Shi Preikhar rāzanghaira. Ithum khayāshi kapaiya Ojā Ningmi Chamroi, retired SO, Minor Irrigation, Ukhrul, kala apreiva Philachon Chamroi. Ojā Shi Preikharna akshida nganingkakai ngasoda ishong kashokmiranu. Aya chonthang presentation makhangarinbing katongli arui mira chieina, masamphangbing chi thāda kasermara. Ishi associate pastor na pāshokmiakha, hivak maron maron kakhavai sāmilu kha, ina akha khani pāmihaoga. Arui ishiwui speaker bingwui preiva ngarālila ningkashā zak teokship mihaosa jikahaina. Ishi speaker khani arui ithumwui pamda khalei ina detain sākahaina. Nani thuihaiakha ithum chakting haora jihaokida, ani angthor speech kuphaira kazathaora jikahaina. Chieina lumashanmida mazatmilu jihaokida ani hi ina tuknar pamhaina. Eina akhama ani thorda kazathaora, eina preiva ngarāli ungsamphang khavai gift nao akship mihaosa jina. Chieina ina iwui list kasāli ishi pava mazang jina, kha ishi staff bingna sangmihaomara aming yong. Chi ina maningvārama. Ashi pastor ya karamrak ji pai shina. Okay, our beloved speakers, Reverend Dr. Solomon Rongpi and Dr. Fame Singh, we are very fortunate and blessed to be with us. Your presence is indeed a blessing for us. As we have stayed together here for 2, 3 days, we want to give a small gift, a token of love. As you go home and meet your wife, you may present our gift to them as our token. So, would you please, yeah, come forward, Sir Rongpi and Dr. Fame. Ishi pavula hokao liang. Madam Linda na rakshit kameo. Doctor Khaiba-wui akhamang thor khuidāminaowui ngarā shakzā leihaokida rida dākahaina. Ishi associate pastor na ishong akshida rāmiranu. Ningshihaira. Ithumwui local pastor la local pastor na, thāda katheiva theiserra kha ala aja ithumwui nitrei hili chotlāk eina arui ithumli manglāwui kashak kazā mihaoki kaji hi ana miki kajina. Chiwuivang eina Halong Baptist Church na alila ningshi sakmai chi theingaida lei. Chieina ina associate pastor akha sāda ina pānglan hi mihaoki. Nang chonda lei. Ina pan. Ina pan. Ina associate wui azingli ot sāsāda ina ali kateo ngachonhaowa. Hi kren na. Mi chieina soda hili kateokha leikashi azak sāda pānglan sāngaida lei. Reverend Neng Neng and his team, please come forward and collect the token of our love. And all my brothers from Somra, please come forward. Somra wui eina leikashi ngasotnao mishokda khalei hili katongkha kāmilu jo. Raikhan, Aming chi khipā mili malaire, shoksalu jo. Please come forward. Chieina ara Reverend Doctor Jahanngam Chamroy, ali leikashi azak sāda ot ongmingaida ana mangāshong kashok khuimiranu. Awui thili Reverend Ayo Shatsang, Pastor, Marem Baptist Church. Oh, acha. Ayo Kaping, okay. R Kaping, no? Ara Abem Shingnaisui, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church. And then PA. Oh, Abem Sareo, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church. Awui thili Ningon, Choir Director, Phungyo Baptist Church. Awui thili Sword Shingnaisui, Kazar Baptist Fellowship. Awui thili Ramngachan, Tangkhul Times Express. Anala mangāshong rāda pānglan nawui kharā khuimiranu. Ramngachan, Tangkhul Times Express wui einala. Ara khanaowa kala matailāk kahaiya aja phanit hili chotchānglāk eina functionaries sāmida ngathor ngazin maphākhuila ot sārāmi kahai functionaries bingli leikashi azak sāda pānglan nao sāngaida lei, athumnala mathang mathang kashokmiranu. Khare sāda Masoyang Kasar, kakhaneli Ngakhuipam Shaizak, kakathumali Ngathingjon Kasar, khamateli Khuimila Zingyo, china khanao ka kajina kha prize hi yaolala makupthura. Arui Phungyo Baptist Church wui einala kharā khuimihaoranu. Phungyo Baptist Church Choir wui einala. Choir director na kharā khuimihaora. Arui ishi Halang Baptist Church Choir li mathālāk eina rāngachonmi kahai ishi guitarist eina drummer ani hapta halangda hili laa rātamlaga rāngachon kahaina. Chiwui ningshi azak sāda Halang Baptist Church na pānglan nao sāngaida lei, anina hivak kharāmiranu, drummer eina guitarist na. Mr. Shangrikhai, drummer na lei, vākakāmilu. So, ningshilāk haira, china khanao sāhaira. Okay, now moving on our next program. Now may I call upon Reverend Nang Nang, Executive Secretary, Tangkhul Naga Baptist Association, Somra, to take time for greetings. Reverend, nei nei da akha kachikathāna hāng, nei nei dala hāng, kha awui aming akachingva Reverend Nai Nai kajina. Eastern Somrali leida khaleiya Tangkhul Nagawui TNB Association wui Executive Secretary na, makhamalai vāshina, akhola chuilāk kahai mina, nyamlāk kahai. Da, Tangkhul ngasandala, atuiva eina kasik leida, kashap eina da ina, da mavākashong leisālala, da ina khalatmihaora. Iwui miva rātho, Tangkhul tuili raihao, Tangkhulnao kachungkachāna thei, khareikumva ini President sāsai ila, kha ara suida mamanda, TNBC eina TNB wui coordinator li otpamli ina risingda khaleina. Kakuna kinsun chang kya dio. Rimeikapta Khristawui mingli sochikhat lei. Program li ranu ponra bu Reverend Nai do hao. Program li zangda khaleiya Reverend Nai Nai kajiva chi ilāka. Na ko ra thiro, rang jok la thine, rang san da thiro. Nathum akhok nyamda theika, chuida theikhala kaji matheithura. Nana thira su jin da. Nathumna kathei thai nyamlāka. Ale ni ya katsu jo. Ni akhok nyam sālala i makhanamnai. Shuru rali Bible na phra phra le rang tuida wun, rang tuida china Jishu na phalo phao da, phalo ra ga nyam mara. Chivangla jiakha Bible li khayang tharanli akhok khanyamva na Khristali rida phākhuida Bible li theiya. Khini wuna nitan tholo shilo na ngava, mi muna sao da ponra rali ga shun chan kya dio. Kakhane na, haokaphok wui tuilaga chi rāshungda, ithumwui arui photo hi manga, face mangāli singmi kahai vang ningshilāka. Ya, khangarā chili kaitang yo. Khangai tarākha leisālala. Ali, timi shuri ve chani rabo, juju ta rabo, makra bo, pinsi ve rabo, mungla. Ve chani rabo to, hina, kona, chavi, chani keti lo ke rabo chos, ali ji sara mo jimana, chani lo chani chani yo. Khristawui li chingri kaya, leikashi, aja, Halam Baptist Church Centenary li rāzangda khaleiya member, ayarwui eina rāzangda khaleiya katonga, li Varewui sokhami chi tāshungmiranu da hāngngaiya. Ojā Phai hina, sarabu chosna kona, chavi, chani keti ngura jira vingana, TNB shungna ngurabu chacha samu jenali, ni ya makra to hi thida gangsung yo. Ojā Ephraim na Halam Baptist Church hi pastor sāda leilaga, aja mahailāk eina centenary rākashung hiwui vang, ithum TNB na ringkaphā phongkashok salam misangli. Sia, pani popu sia sipro, ali, Reverend Rakhandali, ni ya makra choli hi gangsung yo kanya mara yera. Ithum ex NBC wui Executive Secretary, Reverend Sipro, Reverend Rakhang, Ojā Ephraim bing ngasotnaobingnala salam midalei da hāngchiphunai. Ali, Ojā Phai tatiku, TNB shungna ngurabu, jisari mo, jina kashiyo, chachasana kashiyo. Ojā Ephraim jihaiakha TMB li leida khalei member katongana, church katongana ali theisāra. Ojā Ephraim hi TMB shunna, TMB na lungli rāpumi, printhi rāpumi, rāpu hi, TMB nali atima hi yuthara. Ojā Ephraim bi ithum TNB li leishilāka kaji TNB wui mibingna theishinkhui kahaina. Ali Tangkhul rāpu hi India leipana ngorāpo, Khamang leipana ngorāpo, ali kophana Tangkhul shāli, Tangkhul to hi Tangkhul sora, Tangkhul thādara. India li leisālala, Myanmar li leisālala, Tangkhul kaji Tangkhul akhamanga kaji hāngngaiya. Kaphā rāpo, yongchichin, yuyeche, thākinada, ali mo ji hi, no, nong ko vayo. Shitkasangla akhalāka, kharingla akhalāka. Ali pathi thi thi rāpu ve shunna. Athei khamathei awui lungli. Chakhini hi tanguyo. Yur khini ngavaiya. Parungwui pathi thi ka, kaluiwui pathi thi. Arongwui athei eina, thei khamathei eina, aphangwui athei khamathei da khini ngavaiya. Parungwui pathi da tiko, ti thi da thi shāli, peisā pāng da thiyo, parung thang da thiyo. Arongwui atheina, arongmangli khamathei ngavaiya, aphangna tarākha mathei vaiya. Ali kaluiwui pathi da tiko, pāng vaiya, chang along li kathiya, pāng vaiya pathi thi vathiyo. Aphang kashang atheirana kom makānda, kaphung makānda athei matheiya. Ali have, Khamang leipana ngorāpo Tangkhulwui mission tangchin zungda tiko, papung hi India leipana ngorāpo Tangkhul rāpo da hi vung theiloyo. Ithum Eastern li leida khaleiya, Tangkhul Nagawui khararchan thotchan chi yangakha, ithumwui haokaphok hi India li leida khaleiya Tangkhulwui eina haokaphokna kaji theiya. Tabra, Galatia sāra karibu, taro thanni ve shunna. Chiwui vang eina Galatians chapter 6, 7. Verse 7 li. Thusang rāpu mi hi, thusang rāpu su jimi yellow yura, vāshāra. Khayaobana ana yaokahaiwui athishurda hatkhuira. Tumra, nama hina, yan na, tharā da thusang do, tharā ve, samai na ni yellow yo. Chiwui vang eina nathumna, akhum tharā yaokha akhum tharāwui sāman hatkhuira. Khenro, yan khenro, thusā da tuko, khenro ve yellow yo. Khum hanthu yaosanghai sākha hanthukli mataimida hatkhuira. Chāve thusang la tuko, chāve sāmai na ni yellow yo. Khum shākha yaosanghai sākha, khum shākhali mataimida hatkhuira. Ali na hi thusang rāpu mi do. Chiwui vang eina nathum hi yaokasanga mina. Saprin ni ye rāpu to hao. Sāthākhami hi ithumna. Tura, chang ya sāra karibu, patli katitabu, tong sen ni chao, na tli bu taro. Chiwui vang eina John chapter 4 verse 36 li hānghaida lei. Thusang rāpu ka, yellow rāpu hi, ma, tasāda marāyura kangshāra. Khayaowapa eina arui hatkakhuipa hi ngarumda ringphāda hatkhuira. Tumra, kakhong bu chinna. Chiwui vang eina khanao zimiksholi. Pathi thi hi hana ye kora rina. Athei hi ithumna hatphunglaga kharā tharanli. Jishu sāna rāsāra rina. Jishu Khristawui mangāli rākashungli. Ali mo ji hi. Ithum hi ngarumda. Marāriyo. Ringphārumra. Chini chān tikeriyo ra. Varivarali sochikerumra. Ana kangmara hina ngada do. Da ina, mo ji mana khanao, chini chān yo. Khanao sāda hāngngaiya katongali Varena somichingranu. Thank you, sir, for delivering us a beautiful and challenging greetings. Thank you once again. Ara hili aja khanaowa sāhaokida, ithumwui presentation kaji hi. Halangwuili ungzangda khalei katonga hi aja mishokki kaji zimikshonai kala sokhamila pokhuiki kaji zimikshonai china. Presentation ina akhapa phipāshokda present hi rākhuimilu. Reverend I Shaizak, Pastor, Kharasom CV Baptist Church. Ara atam hi special number, Halang Baptist Church, Halang Baptist Fellowship Ukhrul, kala chiwui mathangli ithumwui scripture reader hi Khuirumla Ungshimla Chamroi, Secretary, CYS Halang Baptist Church, kala chiwui mathangli ithumwui speaker, Reverend Ephraim Shaiza, Pastor, Halang Baptist Church. Atam hi mathang mathang nathumli midalei. Arui ngayāwui Varivarāwui kharing kathara tui ina pāshokda ithum saikorana nganāngarumsa. 1 John chapter 2, verses 15 to 17. Okathui kala chiwui alungli khalei otbing chili maleishialu. Nathumna okathuili leishiakha, Avāvali maleishimana. Okathui otli ningchāngmeida morei kasā, mikui kakahao okathuiwui langso saikora hi Avāvawui eina kharā maningmana, kha okathuiwui ot sera. Okathui kala chiwui alungli khalei mibingna ningkachāng saikora shimānser haora, kha Varewui kaphaning kasābing mashimānda ringra. Nganākhuikahai ithum saikorali Varewui sokhami sāranu. Ithumwui khanaowa message sāda ina hunnakha matuihaoga, kachangkhatta i atam makhuimara kajina. Reverend Khayaipamli speech khani mikhavai khangarān kasāna. Kha awui shakkazāwui program leihaokida pharak tākahai vang eina Doctor Phemli khani mikhavai sālu kajina. Kha ana i Tangkhul tui khamatui hi free sāra majimna chieina akhali rāngda mamilu jikahaina. Eina Doctor Longpili kathum miki kaji hila teokha kachot leikahaina. Kachot kajiwui kakatpava, aja nathumna souvenir chili pāra katheira. Aja matuikahai topic katonga hi souvenir li sangmikahaina. Chi iwui katheili first of its kind. Chi naturally chi masangrokmana. Greetings in the form of message, greetings eina mingarok jina. Kha shākakhui maraihaora kaji vang eina ina insist sālaga written eina mingasakser kahaina. Eina kaikhava atam sirotna mihaoda issue vangla kachotla khalei papam kha somehow ithum manage sāhaira. Chithāhaokida akhei akhei sālaga last hi ili ungda kahaina. Chieina yaruili clarification wui mong eina ina chi hāngkahaina. Reverend Doctor Solomon Rongpi may kindly bear with us as I will be speaking in Tangkhul. Anyway, if you want to see the content of the message, you can open the souvenir. It is there in page number 22. Nathumnala souvenir li ungyangpaira, kha aruiya mayanglu, chiyanghaiakha message manganāremra. Okay, aja hi centenary khamayon hi ithumwui kaphaning chākha makashungrar sālala, Varewui lumashan khami samphangaira da shitsanga. Pastor hi pheisā potheinaiya da ili tarākha khamatuila leira, chiwui vang excuse sāmilu. Kaji iwui vang maningla church wui vang, kala Varewui vangna, ithumna rimeikapta sākatā hi ishi Centenary Committee na change eina katātlaga chi yor kajina. Kaikhana lupā 500 mi, kaikhana 1000 mi, kaikhana 5000 mi, kaikhana 10000 mida. Chieina issue fund haophok kajina, out of nothing, pheisā maleisālākmana. Sāda sāmamānlaga ishi project 12 singkakāna. Chungchai chi project 10 kha kuphaira, akhamang hi makup leidalei. Chi nathumwui ngachon khami manga eina, nathumna positive response khami manga eina sākapaina kaji chi hāngkhangaina. Ishi Somrawui eina shokda khaleiya ngasotnaobing hi, achonthang ishi khipākha marāzanglākrang kashira kahaina. Naomeikapta ungluiki kajina. Ashina ishi tarākha ringphāngasakhaira. Ishiwui Reverend Nainai kala Reverend Rathonna thānlaga Halang Baptist Church li leishilāk eina cooperation mikahai chiwui vang, iwui shong einala TNBA, Tangkhul Naga Baptist Association, Somrawui eina shokda khaleibingli ringkaphā ningkashi phongshokngailei. Arui ithumwui Acharana pāshokmi kahai 1 John chapter 2 wui verses 15 to 17 chi rephrasing sālaga hunakha yangngarumkhavai sāra. Ajawui topic hi nathumna sequence chi yanglaga theirei. Ithumwui theme hi Called to Bear Fruit kajina. Ithumli Varena hokakhui hi athei matheikhavai hokakhuina kaji chi ithumwui leikashiya Ojā Khayaipamna maikhai mihaira. Ot kasā maleiakha athei khamathei chi maleipaimana. Chieina ot sāphalungra kaji chi. Athei kaji hi apong kachungkha eina hāngpai. Athei kaji hi ayur khani einala hāngpai. Shaikapai athei, mashaikapai athei dala. Ithumwui mirin hila, mina shichinkapai mirin, mashichinkapai mirinla ngavā papama. Thāda sāda ithumna apong kachungkha eina maikhaipai. Athei matheikhavai hokhui haokida, ithum hi athei matheiri ka mamatheiri kaji hi kachichākhalattana, kachichākhalattawui mirin kapai yanglaga theisamphangra. Kakhaneli ithumli Varena hokakhui hi machi akha ngasākhavai, kahor akha ngasākhavai hokakhuina. Machiwui kankhana kayākha lei, kahorwui kankhana kayākha lei, machi mazangshi jiakha, kahor maleishi jiakha ithum mirin hi kathāra kaji chili ngaheolaga, manglāli nashong ithumwui Doctor Rongbina maikhai mihaira. Kala ithumli hokakhui hi Jishu Khrista khipākhala kaji hi shākhi mikhavai hokakhuina. Ithum hi shākhi khami mi avung sāphalungra kaji chila Doctor Rongbina matuihaira. Angathor ithumwui leikashiya ngasotnao Doctor Femshingna ithumli hokakhui hi called to be conformed into the image of Jesus Christ. Jishu Khristawui azakli ngaruikhavai hokakhuina. Ithumna khi sākha Khristawui azakli ngaruipaira kaji chi ana Hebrew chapter 6 li base sālaga matuimihaira. Arui ngava, called to be separated from the world, cosmos. Okathui hiwui eina ngakhai khangaina okthuikhavai ithumli hokakhuina kaji hina khanaowa sāda ithum nganārumki kajina, hunakha seihā sāsa. Let's look to God in prayer. Proho Vare, nali ningshi. Nana achonthangwui eina thuilaga arui rāshungda ithumli nawui raobingli shinlaga matuimi kahai chiwui vang, arui ngayāla ithum nawui tui nganārumkhavai, hanrom zatrom sāda pheingarumkhavai khangarān sāhaira. Nawui Manglā Katharana ithumli tamchitheimida, ithumwui mirinli kannā kapaiya kashakazā kathā ngasāmilu da Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Okathui, ithumna okthuida khalei hi khikhala? Okathui hili ithum okthuilaga, okathuili mangarumla, kathāda ngateida okthuipairakhala kaji hi practical sākahaiya question na. Mi kaikhana hānga, khaina tara lungli pamlaga mayuirakla okthuipairala? Chithākhamei eina okathuili ithumna leilaga, khayon maleirakla, mathingrik eina okthuipairala kajiwui question lei. Chieina chi phaptāpaikhavai okathui kaji hi khikhala kaji hi khare sāda yangngai. Okathui da hāngda khalei hi eina ithumwui Greek tuili cosmos da samphanga. Cosmos hi awui basic meaning liva zakkashi khikha maleimana. Order, in order kajiwui idea na. Varena okathui semkahai hi in order, khari khanao mathālāk eina leilaga semkahaina. Mikumona pānpaikhavai, okthuipaikhavai, ringpaikhavai. Ithumwui phasāna darkar kasā rāpai, khangatei khangateiwui shong rāpai, mathālāk eina semmikahaina. Kha hili Bible li hāngda khalei, New Testament li mathālāk eina hāngda khalei, okathuiwui khangachā chili mangarumlu da hāngda khalei chi, okathui hili maokthuilu kaji pa maningla, kha okathuiwui zatnada khaleiya system, awui nature, kala awui function chili compromise masālu jina. Khiwuivang khala jiakha, okathui hili khamunga akha leidalei. Doctor Ryrie na awui lairikli hithāda hānga, the cosmos is that system organized by Satan, headed by Satan, and run by Satan, which leaves God out and is a rival to him. Hāngda khalei okathui hiwui system hi Chipina organize sākahaina. Kala ana hili kathāna sāda khaleina. Kala ana chili shichinlaga okthuida khaleina. Chieina okathui hiwui function hi Chipina influence sālaga okthuida khaleiya, ringda khaleiya, okathuina, okathuiwui system hi Varivarāwui ningkachāng alungli mazatra, kha Varivarāwui makhamayā shong against eina, kala ali rival sālaga, ali ngahānlaga okthuida khaleina kajina. Ithumwui Varivarāwui ningkachāng, preferred will, Varivarāna ithumli sāngasak khangai lei. Yamada Thessalonian li pākha, First Thessalonians chapter 5 chili pākha, ringphāchinglu, seihā sāchinglu, kala ot saikora vang ningshilu. Hi Jishu Khristawui lungli Varivarāna nathumli sāngasakngai. In contrast, Chipina ithumli maringphāngasakngaimana. Ithum ringkaphā hi awui khananga. Seihā masāngasakngaimana. Ithumna seihā kasā hi angchang chatranga. Ot saikora vang ningkashi milu kaji a ningkashi mamingasakngaimana. Complain sāngasakngai. Varivarāwui preferred will hi Chipiwui vanga maningchāngmeikap kajiya ot akhana. Chieina okathui hili ithumna physical world, mik eina theida khaleiya otyurbing hili, mik eina makatheiya spiritual world hina control sāda khaleina. Ithumna example akha hāngsa jiakha, pailāk eina theikapai example, one of the best example chiya Jobwui lairikli samphanga. Atam akhali kazingramli, atam akhali assembly pammi ji. Assembly wui chairman chi Varivarāna sā kajina. Kala assembly chili Chipi rāzang kajina. Chieina Varivarāna Chipili ngahāna. Na iwui rao Jobli theikha matheikhala? Chieina Chipina ngahānkai, ai kasā atam theikhala. Ina ali yansai khavai, ina ali chipat khavai, ina ali kachot kachāng mi khavai, kachungkha hotnai, kha nana ali fencing, fence sāmihaowa. Sei mazang khavai ithumna mari eina, thing eina, kahā eina, kashat eina, fencing kasā thāda, ban kasā thāda, nana Jobli ban sāmida i masāzararmana. Chieina nawui ban chi khuishokmihaolu. Chithākha ina ali sāzapaihaora. Chithākha mashoilākla ana nali khonshihaora. Kaji hi Chipiwui request na. Chipiwui request chi, in other words, Chipiwui seihā kasāna. Chipila seihā sāi. Mikumo mang seihā kasā maningmana. Chi, it may sound strange. Oh, Chipila seihā sāi kaji hi khanganāliva masāmaraolāk jida kha Bible li zangda lei. Jobwui lairikli Chipina seihā kasā petition khami samphangda lei. Kala New Testament lila atam akhali Jishuna kameo kasham kashok atamli mi akhali kameo 5000 rāngda zangsā kajina. Chieina Jishuna shokhaora kaji eina kameobing china Jishuli seihā sā kajina. Proho, lumashanmida ithumli hokli khavā zangsakmihaolu. Allow us to enter into the pigs. Chieina Jishuna, okay, vāzangpaira jikahaina. Hok thingphangā chili, kameo thingphangā chi vāzanglaga, amai tarenli tātunglaga thiserhao kaji khararchan chi ithumna kathei samphanga. Chieina hok thingphangā chi, hok avali thing hangphangā eina chakshi hok thingphangā chi kayākha shokra hili mathematics katammi, kathemmi mazangli kharong. Aja ishiwui centenary la hok makarāngda thikahaina. So many lakhs of rupees zatkahaina. Hok thingphangāwui kayākha shokra. Chieina Jishuli, please eina na hiwui eina kathuimihaora, na leiakha ithumwui economy li sāzaora da kashamkahaina. Da chipila seihā sāi. Kazingramli drama shokda khalei chi Job matheimana. He knows nothing about it. Kha ali chiwui effect chi rāshunghaowa. Thang zimiksholi awui nao tharā shimānhaowa. Awui shakei shāshā thingthing leida khalei chi within no time li shimānhaowa. Jobna Vareli seihā sāi. Nana khamina, nana khuithuikahaina. Varewui mingli tekmatemiranu. Chipi maringphāmana. Paulna hāngda khalei, "In everything give thanks, for this is the will of God." Chi Jobna exactly kasāna. Vare nana khamina, iwui nao tharā hi, iwui sigui, simuk, sei, yao, me, thingthing leida khalei nana khamina, nana khuithuihaira. Varewui mingli tekmatemiranu. Kaji hi ningkashi khamina. Chipi maringphārak jina. Second time, kazingramli vāluishita. Second time, Varena ali ngahānluishita. Chipina ngahānkai, aida achon thang chi Vare sei, awui phasāli masāzarlaga, awui naongarāli, awui shakeili sākazameida, ara amashāli sāzakhavai mayāmilu. Chieina Varena, "Okay, go ahead, but you shall not touch his soul or his spirit." Awui manglāli masāzapaimara, phasāli sāzapaira ji, permission miluikahaina. Kachangchangda akui eina haophoka aphei tāshungda moksha shokhaowa kaji khararchan chi ithumna kashā samphanga. Ina hāngkhangai point pava, mik eina makatheiya, immaterial. Mik eina makatheiya ithumwui kazingramli leida khaleiya chi khi mamei. Ithumwui atungli leida khalei chi. Ithum hili ngayur pamda khalei ithum theiser kahaina. Kha ithumwui atungli leida khaleiya mik eina makathei ot, invisible bing chi khi. Chiakha kazingrao hi ithum mik eina matheimana. Marakkhali ana chitheingaikha kachithei ngavai, Bible li kha kasāngkha machitheimana. Chipi kameo hi ithum mik eina matheimana. Kha athum hi very much active sādalei. Chiwui atungli Vare hili ithum mik eina matheimana. Kha ot saikora Varena mungda khaleina, control sāda khaleina. Chieina mik eina makatheiya invisible hina ithum visible, mik eina katheiya otbing hili control sāda khaleina. Chieina ara Varena awui system ngavai, Varena awui system ngavai, awui system a khari khanao ngavai, chipiwui system a khari khanao mangavā. Chieina Varewui system hi Trinity eina haophoka. Avāva, Anaomayara, Manglā Kathara, ashee kathum hiwui eina katonga originate kasāna. Avāva hina first person of the Godhead na, Anaomayara hina second person of the Godhead na, Manglā Kathara hina third person of the Godhead na, athum mangapaingarokmana. Athum submit sāngaroka. Avāvali Anaomayarana submit sāi. Manglā Katharana Anaomayarali submit sāi. Athumwui attributes, characteristics, athumwui quality katonga ngaraichā sārapai, ngaraichā sālala, athum akhana akhali makān, matung makānlaga ngapai khangarok khikha maleimana. Order chi awui eina haophokna. Chithākhamei eina family lila Varena hānga, preigaharwui akhava hi khipā, gaharana akhavana. Chiwui thili preiva zanga, chiwui thili naongarā rāi, kaji in order na. Ithumwui longnaoli, society li chi sera. Akhava ngavai. Chiwui thili a zanga, a zanga chi ngavai. Whereas chipiwuili chi mangavā. Tamakli i Myanmar li zanga, matheimada gari chi border makānlaga thao kāhaina. Rākāngpat vak. Chieina ashi shipaina khamhaina. Kha ithumli fine khuihaowa. Chieina chili khaleibingna kahānga, Burmawui shipaibingva akhava mangavāmako. Katonga naichāser kajina. Indiawui shipaiya chānphāda akhavali khayākashi chitheiakha, chi katongli chitheikahaina. Burmawui shipaiya akhava mangavāthu kida, katongli naichānmiki kajina jina. Nana akhavali kachon mira jiakha, ana ngasoda khalei yaobing chila miserki kajina. Maramva akhava mangavā. Vareva ot saikora order ngavai. Whereas GB wui chi maleimana. Chieina ara system hi, Varena awui system chi zatngasakngai. Kala awui system chi ithumli Bible li kapimikahaina. GB na GB wui system zatngasakngai. Chieina GB wui system hi main sākahai eina kathum lei. Number one, phasāwui ningkachāng chi ana samphangngasakngai. Athang First John li pākahai chapter 2 wui 15 to 17 chili hāngkahai chi china. Phasāwui ningkachāng, phasāna kahaoda khalei, ningchāngda khalei chi GB na samphangngasakngai. Number two li, ithumwui ningwui kakahao, mirinwui langkaso. Iwui gari chākha, iwui hanglui chākha lei, iva degree chākha tamkhuira, iva experience chākha leira, iva hira chira sāhaira kajiwui langso khangai hi mikumowuili leisera. Chi GB wui second system na. Kakathuma pa china, Varivarali ngakai kashi, Varivarali mahamsangra, Varivara thākhangai kaji hi GB wui system na. Jishuli kasui chila kathum chieina sui. Adam eina Eve li kasui chila kathum chieina sui. Jishuli GB na hānga, ngalunggui hi khamui sākhuilaga na shailu, maramva na 40 days and 40 nights fasting sāhaira, na thāhaira. Chieina na khalatta thokhavai sālu ji, phasāwui satisfaction. Jishuna ngahānkāya, "Man shall not live by bread alone, but every word that proceeded out of the mouth of God." Mikumona kashakazā mang eina, khamui mang eina kharing maningla, kha Varivarawui khamor eina kashok tui chieina kharingna da Jishuna yo. Adam eina Eve lila chi papamna. Athei chi shāyakha, nani phasāli kathok kajila samphangra kajina. Jishuli kakhaneli hānga, nana ili ngakhum shāmei eina khorumakha, chi marāranglaga shimtungli thānkālaga, nana hiwui eina ngoktālaga perfect landing, aphei apāng masāzarākla, Spider-Man na da, Superman na da landing sāshapaiakha, nali chili Jerusalemwui temple chili mi thingthing rākrāk leida khalei china yanglaga, hi pa hiva Varivarawui naophungra da khuira. Jishuna ngahānkāya, nawui Proho Varivarali suishāra da kapihaida lei. Eina kaphunga khalei thānmaluishita. Kala hānga, yanglu, okathui wungram chi hina da, mik khipākha rongli wungram saikora kingdom katonga chithei. Luke Gospel li pākha, chiwui incident chi Luke eina Matthew na kapida lei, kha Luke eina kateokha detail sāmeida kapida lei. Luke na kahānga, nana ili khorumakha, ina nali hi mihaora, wungram hi nali mihaora. Maramva, "It has been delivered unto me," da hānga, chi Matthew wui masamphang. Wungram hi ili mikahaina da GB na hānga. Jishuna ali argument masāmana. Kha Jishuna ngahānkāya, nawui Proho Varivara mangli khorumki kajina. Khangateili makhorumpai. Adam eina Eve lila chi papamma. Anina yangkaji eina, chi shāyakha ani thangmei haoki jidai da zangda lei. Chi thangkhamei means negative sense eina mirinwui langkasona. Kala GB na Adam eina Eve li hānga, nanina hi shāhaiakha nani Varivara thāhaora. You will be like Elohim, not unlike. Nani Varivara mathāranga, chieina Varivara thāhaora. In fact, GB wui kongkhui, Lucifer wui kongkhuila Varivara thākhavai kasāli kongluikahaina. Isaiah 14 wui athishurda. Same technique chi apply sālaga chi eina kasuina. Ani kongluihaowa. Kha Jishu, Jishuli first physical needs, second mental needs or political needs, third spiritual needs. Varivarali khokharum kaji spiritual needs na. Chieina teksāna kha katonga chi Jishuna yuikahaina. Chieina Chipeena hāngda khalei pava, temporal things, here and now, hina number one priority, most important na. Eternity pa chi thaisālu. Kazingram vāra ka, meifa vāra da tamsida kaji akachang maningmana. Okathui ringphāi ka kuphaira, mangkhui zākhui ringphākhuira. Kaji hi Chipeewui technique na. Chieina Chipeena ngarānda khaleiya khikhala jiakha, okathui hi awui system hina control sālaga mungkhavai kasā china. Kala Varivarali ayarli khuishok khavai kasāna. Chipeewui church rangvai Satanic Church da hi America li haophokna, ara India lila apam khangateila tarākha leira. Athumla fasting sāi ji, Satanic Church wui mibingla. Honda ithumwui Christian wui church bing ya fasting sākha mi shokserao jida. Ishi Halang Baptist Church wui fasting sākha mi shākha hili pāksāda marāng jina. Phāzālu jiakha mi kachungmei. Fasting jiakha yāmao. Whereas Chipeewui Satanic Church pava fasting sākha mi chungmei jina. Laga ina ashiwui lairik pāyanglaga samphang, athum fasting sākha khiwuivang seihā sākhala jiakha, Vareshiwui kathānbing hi kongluikhavai seihā sāi ji. Chong, athumwui Satanic Church wui kharing chi. Satanic Church wui khamathā akhava khikhala jiakha, Satanic Church wui membership khuikahaibing chili leiman runmingarok jida. Leiman kazangbingli ngafu ngahomlaga, fundraise sākhuilaga runmi jida. Ishi Christian church pana khi sāra jiakha, church wui pheisānao teokha chi atar eina chishuk kajida. Laga mamirarlaga fine sākida. Chila mamirarlaga expel sākida. Chimda. Atam akhali i church akhali vai. Crusade wui vang. East wui church akhana. Chieina jo ajava shim shimli zangvāhaosei da ishi mi ngarkahaina. Church li worship masāmara, mi group ngarhailaga, shimlak chi ngarhailaga, shim shimli zangvāngaina. Chieina mi akshuli vāzang chieina. Mipa chi apāng mareng hila bomb, khai bomb kahorli ngokta sāhaida apāng marengla makāngaina. Anao khararchan hāngshokra sākina, as ojā, nathum kharā hi ringphānai. Iwui khararchan akha lei ina hānghaowa. Atam akhali i ishi church wui new building wui treasurer sāsai. Chieina pheisā chi ina singlaga, pheisā leihaokida, iwui ngasotnaobing, deacon committee bingna kateokha kateokha da rāpokhuilaga marunkathu. Chiwuitungli inala kateokha shinao. Chieina runhaoro, runhaoro jiakha i marunrarthu. Chieina ara assembly pamkahaina, business sākahaina. Nawui pheisā hi hiyākha, ara ava atar chaklaga hiyākha kahaira, chieina na khi hamra khala jikahaina. Ina iwui shim hamei, chila makashungthu. Iwui luila hamei, chila makashungthu. Hamkhavai maleimada ina ipreivala iwui naola hamserkahaina. Chiliva emotionally thāda move sāhaokida mangacheelākla hamkahaina. Kha chiwui thili i church wui eina shokkahai thili i wukhanang haowa. I church la makāngailuithui, i khararli sā phāzatlaga, khai phāzatlaga okthuithuikahaina. Bomb kakapli mei chi ngokrodaida iwui apāngla ngoktāserkahaina. Arui eina tangda i leiman marunkhuirang. Church va dedicate sāhaira, iwui leimanna makuprang. Wuk makhanang. Anyway, thāda chi khararchan chi phaningung chieina kahāngmei. Chipira, kasā eina kapam maningmana. Ithumna kasā eina kapila, ava mapira, ot sāda khaleina. Chieina, okathui hiwui system hi ngapai ngarokda khaleina. Jishuna John chapter 12 verse 31, John chapter 16 verse 11 chili, Chipili, ruler of the cosmos. Okathuiwui akhava khamunga da Jishuna Chipili hānga. Kala athang hāngkahai Luke chapter 4 li verses 5 to 7 li okathui wungram chi Chipee-na Jishuli offer sāna. Arui khuihaora, ili khorumlaga khuihaora. Jishuna makhuina. Iwui phungwui wungram yava kha atam marāranga, nali khorumkhavai maleimana da refuse sākahaina. Kala Johnnala 1 John 5 wui 19 li, "The whole cosmos lies into the power of the evil one" da hānga. Okathui katonga hi makaphā Chipeewui azingli okthuida lei da. Kala Paulnala 2 Corinthians 4 wui 4 li, "The God of this age has blinded the eyes of those who do not believe the gospel" da. Paokaphā shālaga mashitkasangbingwui manglāwui amik chi okathui hiwui akhava Chipeena amik sāphinmihaowa da. Manglāwui amik chi neiphinmihaowa. Chieina gospel chi makhuisangpai da Paulna hānga. Chieina Chipeewui purpose va khikhala jiakha Varivarali mahamsangra. Varewui ayarli awui wungram akha, rival kingdom akha semkarlaga Varivarali ngahānra kajina. Chānjam sāda ithumwui, ithumna pairāk eina theikhavai akhava fake note, counterfeit note. Lupā kachangkhat ithumna singda khalei original pa chiva Reserve Bank of India li awui pheisā lei. Awui pheisā chi Reserve Bank li haida khaleina. Chi sinā eina haida khaleina. Chieina ithumna singda khalei pheisā chili Reserve Bank of India wui Governor na kapihaida lei, "I promise to pay a sum of rupees such as such to the bearer." Lairik hi kasingapa hili ina pheisā chi mikhavai ina tuingashit sākahaina da kapihaida lei. Maramva lairik chi pheisā maningmana jina. Pheisā kachangkhat ithumna zatni kam zatni khala try sāyangsena da vākharora ngavai yo, marakhaliva. Athumna ramtheimada khuikahai mai. Marakhali ithumna bank li hanmikahai rangmai. Marakhali mipa chili hanmikahai rangmai. Matheiakha zatkahai rangmai. Kha awui value maleimana. Khiwuivang jiakha ava counterfeit note na. Chithākhamei eina Chipee hila khangamana sākhui. Kaphā kazingrao thāda, kahora kazingrao thādala sākhuilaga, Chipeena awui system hi achieve sākhavai, ithumli phasāwui ningkachāng, mirinwui langso khavai, kala ithum khalatta hi sākashapana da khuikhavaiwui philosophy hi tarākha propagate sāda lei. Aja okathui hi pungvāda khalei hi chiwui einana. Example sāda America na President Obama na America wui President kasā atamli 2015 li ithumwui LGBT, same sex marriage wui act hi pass sākahaina. America na chiwui act pass sākhareoda 29 countries US li ally sāda khalei 29 countries na adopt sākahaina. Chi exactly Chipeewui system na. Exactly Chipeewui system chi America na sāzatda khaleina. Chieina Chipeena kathāda sālikhala kaji chi ithumna thuklāk eina mayangakha matheirarmara. Angthor ithumwui, angya ithumwui speaker Doctor Rongpina hānghaira, India na khi system zatlei. India wui RSS, athumwui Hindu wui chuimeikap kajiya society, RSS wui azingli, athumwui political wing akha sāda BJP da semshoklaga, BJP wui system hi effective sāra eina zatlei. Kha athumwui kathuka philosophy va khi, India katongwui Hindu wui country ngasāngasakhaora. Christian hi shimānsakhaora. Muslim maokthuingasakluimara, Hindu mang okthuira, kaji hi athumwui philosophy na. Chi thuklāk eina phāvāakha chi exactly Chipeewui philosophy ngasākahaina. Chieina, ithumna okathui hi okthuilaga, okathuiwui khangachā hili mangarumla kathāda okthuipairakhala kaji hi saklāk kahaiya, practical sālāk kahaiya question na. Atam akhali Danielna seihā sāda leilaga ali, sorry, awungana, awungali vision rāsāda kala chi Danielna khalatmi. Awungali statue akha rāsāda Nebuchadnezzarli. Akui hi sināna, amathik hi bronze na, kala chiwui azing chi iron na, aphei china mari eina ngaleipā khamanatna. Kala chili ngalungkui akhana aphei chili shireo chizak chieina statue chi, mima chi akha akha hāngsāhaowa. Kha ngalungkui chi haksang mamān, haksang mamānlaga okathui pemhaowa, puihaowa. Khipānakha mang chiwui kakhalat chi mahāngmirar chieina Danielna hāngmi. Awunga Nebuchadnezzar, akui chi nana. Na kathā wungramli khangatei maleithuimana. Nawui kashāng, kathem, hekhamei, nawui wungramwui tekhamatei chi sinā china, chi nana. Nawui thili wungram akha rāra, a nali ngazanmeira. Chiwui thili wungram akha rāluira, a hi panglākra, kha nawui chākha makashungrarmara. Chiwui thili okathui hi khangachei akha rāhaora. Mari eina ngaleipā hi mamanatpai, mamanuipaimana. Chithākhamei eina okathui khokkha masāmara. Kha akha eina kha akha, country akha eina country akha hi mix up sāhaora. Kha chithāla athum khokkha masāmara. Kachangchangda ara Tangkhulnaobingna America li vārihaira, Russia wui ngarākhuihaira, Korea wui ngarākhuihaira, o chili vārihaira, o chithāi kaji, ara okathui katonga hi Tangkhul mangnara pemkahaina. Maning. America lila Tangkhulnao 75 pamdalei. Dakakmei mara chong. Aja nang ishili kakapa, ishili special prayer sākhami Zakleikabing, Reverend Zakleikabing hi Tangkhul American na. A America wui citizenship khuikahaina. Ali America ana pastor sāda khalei International Church chiwui pastor na ya. Ali deputation eina Phungyo pastor chi hongda khaleina. Kachāng akhali 1,50,000 tulop milaga, Phungyona mamila, America na milaga pamsakda khaleina. Ashi naongarā katonga America wui citizen, green card holder akhana. Chi amang maningmana, kachungkha, Tangkhulnao kachungkha apam teiteili zatda zatserra. Chi Danielwui lairikli kapikahai chi chi papam. Chi rāshokra. Naomeikapta ngalungkuina statue chiwui, mima chiwui apheili sāzarlaga, statue chi akha akha sāhailaga, ngalungkuipa china haksang mamān, haksang mamānlaga, okathui pemkahai chi khikhala jiakha chi Khristawui wungram rāhaowa jina. Ithum okathui khangachang, khangachang dangai, kha okathui khangachang chi exactly meaning kachungkha eina hāngpai. Arui hili hāngda khaleipa chiva, okathui chipeewui system zatda khalei. Ishiwui speaker bingna kahāng thāda ot akha samphangkhavai jiakha pheisā eina longlokda hi chipeewui system na. Na lairik themhaira, competition lila na pass sāhaira, competitive exam li na selection khuihaira, thāla pheisā mamiakha result mashokmara. Eina kaikhava pheisā chungna mida pass masārala pass kasāli sangmira. Chieina maringphāmada High Court li challenge sālaga, training kuphailaga, service join sāhaida tolop rāzāphokhaida katatmiluira. Yong, chi Manipur li shokda khaleina. High Court li case sā chi mashapmada Supreme Court li case rāsālaga, exam thāshit ngasaklaga, aja nang result shokluira. Kaikhava pass kasāla zangpapamlei, kaikhava makasāla zanglei. Chi khi system khala. Yungsānao akha lei, ani lecturer post or professor post. Ani khanini akhana MA na, akhana doctorate na. Post wui vang, vāngahān chieina 40 lakhs milu jikahaina, ani preikhawui 20 plus 20, 40 lakhs miakha sāpaira jina. Yo, the 40 lakhs leihaosi ot masālāk sāsai. Chi shichinlaga shaphaomara da, ani aruila, aniwui ningkachāng post chi masamphangra lei. Chi khiwui system khala jina. Hi exactly chipeewui system zatda khaleina. Kha chipeewui system zatda khalei hi, hithāda vāching machimara, thangkha mathangkha, Jishuwui wungram, Jishuwui system, Varewui system chieina replace sāpapamhaora. Khiwuivang jiakha, Chipeewui atungli Varivara leidalei. Chieina, ithum hi okathui hili leidalei haokida, okathuiwui Chipeena influence sāda khalei, Chipeewui system hina mungda khalei arung chili ithumli okthuida lei haokida, ithumli chiwui eina ngateida okthuilu, okathuiwui khangachā chili mangarumlu da hāngda khalei hi khili kahāngra? Okathuiwui eina shokhaolu jira kaji question sāpai. Chi kahāng maningmana. Jishuna hānga, I okathui makhaning chithāda, Avā athumla okathui maningmana. John chapter 17, 14 to 16 li. Kala Avā ina athumli okathuiwui eina khuishokmihaolu da seihā kasā maningmana. Kha athumli makaphāwui eina kanmilu kajina. Kakhalatpava, athumli okathuili pampapamra. Kha okathuiwui system china, Chipeewui system china mayuingasakmilu. Athumli chiwui eina nana kakanmilu kajina. Chieina, ithumna ara kathāda sāda okathui hili ithumna okthui mamānlaga, okathuiwui khangachā chili mazangla kathāda okthuiukhala jiakha, hili matailāk eina 1 Corinthians 7 wui 31 li Paulna kahāng, okathuiwui ot hi shichinlu, use it, but do not abuse it. Shichinlu kha mashichinnguihailu. Amada ithum khayang zākha ari shai, ari manga. Rida ithum fancy attire da leisai, fancy attire khayang kakazāli fancy attire mangaikha thāda phaomei. Ara fancy attire masamphangdalu, khiwuivang? Fancy attire chi ari khamathā sāhaoda mibingna abuse sāhao. Chi overdose sālaga, kapai spoon akha mangi chili, bottle akha manghailaga, akui kazang sālaga, ringphāngnaora jikahai eina, ara fancy attire masamphangdalu. Chi abuse sākahaina. Aruihon chikathā shikachinbingna, ari arai chatchat leidalei kachikathā shikachinbingna, addict, ithumna addict, addict da, ai chipa chi addict na, drugs addict na, chi addict na da, ganja addict na da, zam addict na da kahāng chi ara athum chi mashinngasakngaidalei. Ajakum i Shillong li meeting akha vai. Pastor bingwui training akha. Chili Shillong li pastor sāda khalei Churachandpur wui mi akha rāzanga. Yana ithumna addict, addict da shin chieina, a hi HIV positive ngasāsākina, pastor pa hi. Chieina ana, as, ojā ngarā addict kaji chi manganāngai mashichinmilu. Kha nathumli kathāda hāngra chieina, substance abuse or abuser da hāngmilu. Shichinnguikahai. Ari chi, ari sāda mashichinla, akui pākhavai shichinthuikahai, abuse sākahai. Eina Paulna hāngda khalei 1 Corinthians 7:31 chi, zat mazālu, han mashailu kaji maningmana, ari mamanglu kaji maningmana, kha abuse masālu, mashichinguihailu. Ari hi kazāt ngahākhavai semkashokna. Da kazāakha chi shichinlura, kha makazāla kathāda chi shinao kaji question na yong. Number 2 li, 1 Timothy 6:17 kala 1 John 2:15 chili pākha, enjoy but do not love the things of this world, the world of this cosmos. Enjoy sālu, kha maleishilu. Okathui ot chi nana yanglaga enjoy sā chili kakai marim. Okathui ot ithum katongna shichinda khaleina. Kha ithumna chili leishithuiakha, Varivarali maleishila, okathui otli leishithuiakha, chili danger leikahaina, chi Chipeewui system li vāzangkahaina. Ithum saikora pheisā darkar sāi, pheisā mazangla ot masāpaimana. Kha nana pheisā chili leishithuiakha, chi Chipeewui system li vāzangkahaina. Chieina Timothy li Paulna hānga, pheisāli leikashi hi, the love of money is the root of all evils. Makaphā katongawui angayung chi pheisāli leikashina. Greek tuili ithumna study sāyangakha, chili philios kajiwui leikashi tuiyār shichinna. Philios means ngasotnao sāda leikashi. Iwui khamashitna ngasotnaona, i a mazangakha maokthuipaimana da ngavamtit kahai. chiwui leikashi chi nana pheisāli leihaiakha, chi makaphāwui angayung chi chirāka. Chieina mi kaikhana pheisāli ngamarnaida, karamnaida, mili maleishithumana. Mili rāsāthat haowa. Pheisā khuikhavai mili rāsāthatchap. Manglāli sakda makhuira, pheisāpāli sakmeida khuikahai. Chi exactly chiwui system na. Chieina pheisā shichinlu, enjoy it. Na pheisā leiakha pheisā chieina nawui shanchon sangkhavai lokhui chi kayākha maleimana, nawui kashakazā lokhui chi kayākha maleimana, kha pheisā china akachanga sālaga, chiwui vang kharom thuihaiakha, chiwui system li vāda zangkahaina. Chieina ot saikora hi Varivarana khamina, kha ithumna khamathā apong eina mashichinla, zakkashi apong eina shichinhaiakha chi, chiwui khalenli mankahaina. Varivarana ithumli ot saikora khamathā apong eina shichin ngasakngai. Chieina Varivarana mida khalei hi chungrapai, teorapai, chi shappada phaninglu. Nali chungda mira, chiwui athishurda ot sālu, teoda mira, chiwui athishurda ot sālu. Teoda mihaiakha chungda samphangbingli kahaolaga morei masālu. Chungda mihaiakha shichin phāphālaga morei masālu. Varena yanglaga nawui vang hi chāra da khami chi, nana khamathā apong eina shichinda leiakha, chi khayon maleimana. Eina khikha khikha rāpai, pheisā rāpai, lan rāpai, ngasotnao rāpai, khangatei khangatei rāpai, nana ningkachāng ot khi meira. China nali Varewui ngapham chi ana khuithuiakha, chi nawui vang idol ngasākahaina. Chi nawui vang morei ngasākahaina. Eina idol worship hi Varena Old Testament lila, New Testament lila mamayāmana. Ithumna, yamana aron, ithumwui smartphone hi kannarāka, kha hi danger sārāka. Kathema mi akhana hānga, "If we could not outsmart our smartphone, we will become victim." Ithumwui smartphone hili ithumna outsmart masāakha, ithumna ali mataimeida smart masārarkha, ithumpali ana akhava sāhaora. Mi kaikhava smartphone masingakha mapivāthura. Mi khani ngasopamra, chān mangzekra, kachiwui smartphone namrok kapamra. Mani, mi kachungkha chithāda leida. Nagaland li naosang akha smartphone hi marna singaida kazākahaina. Phasāli sāzakahaina. Chieina seihā kasābingli khuivā chieina, seihā kasābingna kahāng, nashiwui hi phone kasingwui eina kharāna. Ara awuili mentally defect rākahaina. Chieina ithum hi, chipi hina smartphone eina rānika, pheisā eina rānika, khi eina rānika ithum matheira. Ithumli a shingmei, khiwuivang eina shingmeihaora jiakha, ali semthang eina thuilaga, aja rāshungda Vareli nganaida okthuilaga, okathuili yuilaga, okathuiwui system hiwui azingli maokthuira, kha system wui atung hili okthuiki jiakha, khi eina okthuiki jiakha, shitkasang eina okthuiakha, ithumna yuishapra da 1 John 5 wui 4 eina 5 li John na hānga. Ithumna shitkasang eina okathui hili yuishapa. Shitkasang hi khikhala? Paulna Romans 10 li hānga. Shitkasang hi sixth sense na. Ithumwui phasāli pakda khalei sense phangā pakda khaleina. Nawui apāng eina sāzarlaga khamakuina, kasāna kaji nana theishap chi sense akhana. Hi khamahaona, khamanakna, khamararna, khangapetna kaji theishap chi sense akhana. Nana anatang eina nganamlaga, ashi thaonguida lei, ashi chi sāda lei, o chi nganamphai nganamshi, sen hi nganamphai nganamshi kaji nawui anatang eina theishap chi sense akhana. Nana lecture nganālaga, o ana chi hāngda khaleina, mina chi matuida lei kaji nawui akhanā eina shai chi sense akhana. Nana amareili mazaplaga, hi khaiya, shimei, tumei kaji theishap chi sense akhana. Nana amik eina yanglaga, hi kazikna, kacharna kaji theishap chi sense akhana. Paulna kahāng, "Faith comes by hearing, hearing the word of God." Shitkasang hi kachiwui eina rākhala, kaji eina, kashā eina rāi, kashā chi kachiwui eina rā, paokaphā hāngshok eina rāi. Varewui tui chi, preacher bingna, ojābingna, pastor bingna, ngasotnaona, avāvana, tamkasena, pākasena, akhanā eina shālaga, china khi shokhao, shitkasang rāshokhaowa. Nana nawui, in other words, nana nawui five senses hi mathālāk eina shichinhaiakha, another sense create sāhaowa. Chili sixth sense hoi. Chili shitkasang kajina. Chieina shitkasang kajiva ithumwuili pakda khalei maning, chiva create sākhui kajina. Kathāda sāra, nawui sense bing chi shinlaga. Nana Bible chi pāra, lecture chi nganāra, laga nana nawui wuklung chi, ning chi Vareli mikahai tharan chili faith hi produce sāhaowa. Kala faith chi leikahai tharan chili Varena nali connect sāhaowa. And faith hi sixth sense na kaji philosopher bingna mayākahaina, including Mahatma Gandhi. Chieina ithumna shitkasang chi leikahai tharan chili okathuiwui system hili yuishap haowa. Okathuiwui system china ithumli mayuirarmana. Chieina ithumna shitkasang chi leihaiakha, ithum hi Vareli nganaimeida okthuihaowa. Vareli nganaida okthuikahai tharan chili, ithum hi Khristawui azakli ngaruihaowa. Varena ithumli Khristawui azakli ngaruikhavai hokakhuina. Khristawui azakli ngaruika jiakha, okathuiwui system hili mamayāmara. Okathuiwui system hina ithum Varewui system pa chili zanglaga, awui system chi follow sā kajina. Kajina. Chiwuivang ithumli hokhuina. Chieina aja centenary hili ithumna hāngda khalei theme and sub-theme phangā hi phaptāhaosi jiva, ithum katonga hi khuiya mirin chili okthuihao kajina. Athei khamatheiya mirin, mina shaikapaiya, phasā phākapaiya, kuingatok reisangkapaiya, manglārin reisangkapaiya, athei chi nawui iwuili matheihaosi jiva, ithumwui church khina mareisangrakra. Na hi machi ngasāhaosi jiva, kahor ngasāhaosi jiva, nawui society chili nana semkhuikida khi sākrakra. Nana Khrista hi khipākhala kaji hi nawui mirin eina, nawui tui matui eina, nawui otsak eina shākhi michinghaosi jiva, khisāda mashitkasangbing chila sāda mashitsangra. Kala nana thangthang Jishu Khristawui azak chili ngaruimamānhaosi jiva, okathui sāda mamathāmeirakra. Kala nana okathuiwui system chili mamayāla, Varewui ningkachāng chi sālaga okthuisi jiva, khisāda Varena ningyāng maungrakra. Alang Baptist Church khisāda mahaksangra. Chieina ajawui centenary khamayon eina ngasoda, ithum saikora hi khayuiya mirin chili, athei khamatheiya mirin chili, Khristawui azakli khangarui mirin chili okthuikhavai seihā sāsa kaji hi iwui appeal sāna. Nathumna chingri eina nganāmi vang ningshilāk haira, Varena nathum saikorali somiranu. Ithum saikora akshida nganingkalaga jawui phasāwui ngathumngai jashida ngathumkhuiserhaosa. Kachot kita sālei. Okay, ya. Ishiwui ojāli ningshi kachangkhat haira. Ithumli ithumwui arui awui called to be the separated from the world kajiwui message mathālāk eina mikahaiwui vang awui ministry, kala awui mission mangā vākhameiya, kala chuikhameiya thakli atam kachida leiching kajiya ojā akha ngasāranu kaji ithumwui sāsak ngasāsa. Ara ithumwui, ithum atam next program hi presentation hi organize, Centenary Committee na rākhuiluishitra. Chiwui thili vote of thanks hi, chila organize Centenary Committee ashina atam chi mathang mathang khuimiranu. Okay. Hipa hi arui ishiwui flag chiwui sāmikida khaleiya chief guest. Khuiru Ningmi Chamroi, retired SO Department of MI Ukhrul, ali apam hi vākrāda nana presentation hi panglan sāmikhavai sāli stage vak darkar sālei. Ina amingbing hi pāshokmige. Ina pāshokkahai amingbing china mathang mathang atam mazangla rākhuikhavai sāse. Khare sāda Reverend Ephraim Shaiza, Chairman. Hi ina arui pāshokda khalei hi organized Centenary wui committee bingwui list ne. Awui mathangli B Huileng, Vice Chairman. Kala chiwui mathangli Ninglum Chamroi, Secretary. Ninglum Chamroi, Ninglum Huileng, Secretary. Ninglumwui next, Benmi Vara, Finance. Benmi Varawui next, Thomas Horam. Thomas Horamwui next, Laikson Chamroi. Thomas Horam. Oh, ipa hi Laikson Chamroi. Kala awui mathangli Masoyang Kasar. Masoyang Kasarwui next, Timothy Chingyo. Timothy wui next, Wungnaoshang Huileng. Next, Wungnaoyo Huileng. Wungnaoyowui next, Mahai Chamroi. Chiwui next, Joyrida Huileng. Next, Mingyaola Luikhor. Mingyaolawui next, Orinla Horon. Orinlawui next li, Chihanbam Horam. Chiwui next, Eliezer Chamroi. Eliezerwui next, Phungreyao Kharing. Chiwui next, Lot Singyo. Chiwui next, Yamei Kasar. Yamei Kasarwui next, Shangmayon Kharing. Next. Arui samphangkahaipa chi Eliezer Chamroi. Awui next li Phungreyao Kharing nei, arui chili gift samphangkahaipa chi. Arui hipa hina Shangmayon Kharing. Hipa hina Lot Singyo. Arui Yamei Kasar. Okay, hi Orinla Horam. Mayai. Ningshire ishiwui chief guest li. Okay, ina hili khamalaiya khaleire, Hobson Chamroi. Ara, Ara atam hi ithumwui vote of thanks, organized centenary wui committee na atam rākhuimiranu. I nganingshonhaoda maningluikahaida kajina kha ishi associate pastor na, speaker eina chief guest shongnebanana khamior khangatei chieina hānghao kaji kahaina. Ini ngarumrao kaore. Chieina mangkhat masāmira. We once again would like to say big thank you to our beloved brothers, Reverend Doctor Solomon Rongpi and Doctor Pham Singh, for your kindness and warm physical presence. And in these 2, 3 days, your physical presence has been an inspiration and your wonderful message. We will be remembering you in our prayer, and the message that you have spoken to us will be a source of inspiration in days to come also. May God bless you, and we look forward that we may, if God willing, to meet once again in the God's opportune time. Thank you so much. Ithumwui speaker bing ojā Khaipam hili maleithura, kha arila ningkashi milei, Varewui sokhami chaotungla tāshungmiranu. Ithumwui chief guest, ayur ngateiteida eina sāmikahai, flag khangkāmikahai, amei Juda Chamroi, Varena nawui tungli rāsomiranu, kala ithumwui dehost sāmikida khaleiya Ojā Ningmi Chamroi, Varewui sokhami chi nawui tungla tāshungmiranu. Monolith unveil sāmikahaiya Awo Nganaongai Khuileng, kala history release sāmikahaiya Ojā Leishipam Chamroi, souvenir release sāmikahaiya Ojā Christian Home, kala ithumwui cultural program li ithumna sangkahai chi horzakta marāsālala, Ojā Leishowui mayuk eina Ojā Paisho Keishingna fulfill sāmikahai chiwui vang latluida Ojāli ningkashi milei, kala aja ithumwui musical talent display li physically marāngarumrasālala, awui ningkashi azak, leikashi azak chitheimida Ojā Kashimna ithumli envelope chihokāmi, chiwui vangla Ojāli ningkashi milei, kala Ojā Projenna program khangatei leihaoda marāngarumrasālala, ani khaniwui mayuk eina Ojā Jane Huilengna represent sāmida, a hi aja promotion kākahaina, minister la minister, MLA la MLA, additional DC la, ara IAS la samphanghaorapai. Varena Ojāwui tungli somiranu, church wui kasak atamli ithumna kachiham tharan kakhalan masāla accept sākhami chiwui vang ningshilāka, a masāngaike jikahaina, ina tandi sārākahaina. A nawui MCS kasā hi nawui kathemai shokda phaningra, nashāvāwui blessing maningmara, na chuli masākatheilāk chieina ara mayāmpaimada jikahaina. Da Varena nathum saikorali somiranu, apong ngateiteida eina sharuk khuimikahai kachungkha leida kaji ina mahāngserke, ishi associate pastor na, aruina mahāngkhangkānbing chi ana hāngmihaoranu. I chungnam tuida paisera. Atam mazangphai sāhaora. Arui thāda hāngshokhailaga, makapai atam tharan ning khangateipa chiliva, arui thāda mahaophokranglaga, kachikathā thāda left sākahai kathā leisālala chipa chi ngateida makhuimila, zangserhaira kajipa hi kakhuimilu, maramva pastor ini khaida khaleipa hi ningkashi hi mikhavai kachungkha leihaokida khangayar khaihaosa chipa mamkhai sāna. Khare sāda Centenary Committee bingli ningkashi kachungkha miya. Thāda ithum yaruibingnala ngashan rālaga, Centenary Committee bingna ot kathāda sākhala kaji chi yarui saikorana theikahaina. Da yarui saikorana ningkashi khami chiwui mahut sāda ina mida khaleina. Khiwuivang khala jilaga Centenary Committee, aja organized Centenary Committee wui members bing hi ot kachungkha sāhaira kajiwui vang ningkashi chi reithuida chi mingaida lei. Kakhane sāda aja functionaries bing, athumli kachiham chi church na kachiham chi athumna mapung phālāk eina athumwui talent, athumwui kuingatok kala pangshap chi chishutlaga church wui vang kala Varewui mayangda kachungkha, apung kachungkha eina athumna thānmida ithum mapung phālāk eina mayonkhuihaira. Chieina nathum saikoralila ningkashi chi church wui eina mishokda leiya. Kala kakathumali delegates bing. Delegates bing hina cooperation mamimada marāsi kaja aja ithumwui organized centenary hi mapung kaphā masamphangmara. Chihaoda nathumna cooperation khami chiwui manga eina aja Halong Baptist Church wui organized centenary hi mapung phālāk eina mayonkhui kahai hi nathumwui vang einana kaji hi ningkashi mingaida leiya. Kala khamate sāda aja reception na sāmida khaleiya yarwan ngalābingli, mission school wui staff bingli, kala matailāk eina ithumwui akuwona thānmilaga convener sāmilaga mathālāk eina yarui ayarwui eina rāzangda khalei bing chili ishi pastor na thānlaga Board of Deacon na mathāra hili kitchen department aja organized centenary ithumli ringphā khangasak hi kitchen department wui vang einana. Ithum yaruinala theiserda leira. Mei amai kanglaga mei kasā chili mi thingwui hāngmida khalei hi kapai ot maningmana. Athumwui manga eina aja ithum katho kazila samphanga. Phasā rinshongwui einala, kala manglā rinshongva ithum speaker wui eina katho kazila samphanga. Da khaninili chithāda ringphā khangasak hi kitchen department na sharuk khuikhami chiwui manga einana kaji chi ningkashi hi mikhangai kasāna. Kala katharukali yolabing, Halong Baptist Church wui yolabingli kachangkhat ningkashi mingaiya. Nathumwui kakatom maleisi kaja aja organized centenary hi yākha malum mara kaji hi ithumla theiya. Kha nathumwui katom khami, concern leikhami chiwui vang eina, nathumna ungzang khami chiwui vang eina aja nawui ava church mapung phālāk eina nitrei hi mayonkhui kahai hi nathumwui vang einana kaji hi ningkashi phongshokngaiya. Kala kachishatali aja ishi Halong Baptist Church hi kateokha athang ishi ojāna hānghaola pastor na thāda pheisā hi zero eina haophok haokida, kachot kachungkha rāhaokida, garibing hilila khangachon pok haina, gari mapu kachungkhana chigatmida, athumwui chigat khami chiwui manga eina aja ithumwui ot manga kachungkha phungung phungvā sāda khalei hi athumwui vang einana. Chieina nathumli Varena somida, nathumwui gari khamakang ngasāranu, kala nathumna ngalang kaphei saikora chilila tacham taram kahai chi ngasālākranu kaji hi hāngngai. Kala khanao sāda Halong Baptist Church wui kala Halong ramnao saikorali ningkashi mingaiya. Ithum hi kachāng akha ot hi mangasāmlākla sākharai hili denomination la makhaimana, kala hi church na, kala ithum makhuna kaji hi makhailākla, Halongwui awunga kala deacon, sorry, hangwungnaobingnala katom mida, kala youth nala katom mida, kala shanao longnala katom mida, mataimeikhada ithumwui denomination makhailākla Catholic nala, kala SDA nala, kala H Ato nala, ngatei ngateida ramnao saikorana katom khami chiwui manga eina aja centenary hi hithāda mapung phālāk eina mayon kakhuina kaji hi atam mazangkhavai thāda hānghaoki. Chili amingva chi makazang leisālala zangkahai kathāna kajipa hi khuimilaga nathum saikorali ningshilāk haira kho kaji hānglaga hi eina hina kakup sāhaoki. Ithumwui program hi mangachangchang ranglaga ithumna, ina ithum aruila ayarli sākida khalei ithumwui valedictory program hi ina vāshokta ithum saikorana nganāngarumluishitse. Leader hi functionaries wui eina Masoyang Kasar, hymn of praise hi ithumwui theme song 137, invocation, Reverend Doctor Chihangam Chamroy, ex-pastor, Lori Kachui Baptist Church. Introduction and presentation hi organized Centenary Committee, flag dehoist, Khuiru Ningmi Chamroy, retired SO Department of MI Ukhrul. Congregation ili pharāsang kahai ngalei. Closing hymn, KL number 1, benediction, Reverend I Shaizak, Pastor, Kharasam CV Baptist Church. Hi ithumwui service hi kuphailaga ithumna ayarli khuikāki kajina, chieina chilila ithum saikorana ngarumserse kaji hila hāngluishitdalei. Kala ina hithāda hāngngaiya kajiva, aja khanaowa ithumwui program hilila Varivarali khuisang kahaiya mirinwui ringkaphā kajiwui nitrei hili rāzang kahai ithum saikora hi Varivarawui sokhami chi ithumwui tungli tāshunglāka kaji shānkhui ngasaka. Chieina zatvākida khalei mirinlila hikathā mirin hi ithumwui mirinli chungmeida kala mathāmeida samphang khavai kaji hi seihā kasā eina ringlaga Proho Varivarali atam kachida khamalai masāsa kaji hi hāngchiphungngaidalei. Kala arui service wui program li apong ngateiteida sharuk khuimi kahai saikorali Varivarawui makhavāta sokhami chi atam kachida tāshungmichingranu. Kala ina hithāda special sālāk eina hāngngaiya kajiya, ithumli church lumlāk eina Varivarawui laa chānpao eina ithumli shākhi sāmi kahaiya choir bing, Phungyar Baptist Church wui choir, nathumwui kazat kakar pam kachida Proho Varivarawui laa kasā kachili manglā kachungkha hokakhuiya choir akha ngasālākranu. Ara ithumna ithumwui khokharum hi ngazangsang khavai, closing hymn, KKL number 427, yarui saikorana nganingkāda khuina thānda sāngarumsa. Kala aruiwui benediction hi Khuiru Joyson Huileng, Chaplain, Halang Baptist Fellowship, Ukhrul, ana rākhuimiranu. khanganing eina kachungkha seihā sāsa. Okathui kazing ngalei kasā Akhava Varivara, halangram nawui mayākhami alungli phāshokmi kahaina. Pānda leikasā awo ayibing chi Varivara nawui kahor khikhala kaji matheisāmana. Kha Varivarawui lukhamashan rāshungmida, halangram kaho apam hili nawui church lingkakhami zingkum shānlaga, aja zingkum 100 kashungra. Atam hitharan Varivara, halangli pamda khalei ramnaobing saikorana ringkaphāwui nitrei mayonda khalei alung hili, ramnaobing mang machila, halangwui eina shimpan tuikahaiya yorlabing amak ngarā, kala churches ngatei ngateitawui eina mi kachungkhana sharuk rākakhui Varivara ringphā kachangkhatta, ningshilāka. Sharuk rākhui kahai ithum saikorawui chukkhamaja kaphaningli, Varivara thuikahaiya awo ayibing china khi kachikathā pangshap eina kachot kachāng chiakha phunglaga, halangram hi ngararkhuida yukakhui samphangkhala kaji theishingkhui ngasakmilu. Rāzangkahaiya ithum saikorana athumna sārākahaiya pangshap chili mamalailākla phaningungchingda, aja ithumwui mirinlila hikathā nitrei khamayon samkaphang hi eina, ichichāwui khangazan, ichichāwui khayon, Varivarawui mangālila hāngphat theida, kala akha eina akhawui khayon khamangla pheomi ngaroklaga, mi avavawui mirin pheikar, kala church wui mirin pheikar mangā vāmeida karkashap, kala khayā kakhameiya mirin ringkashapwui pangshap samphang ngasakmilu kaji hi Varivara seihā kasāna. Arui ngayāwui program saikora hi Varivara, chingri eina kupkasang samphangda ringkaphā kachungkha phungshokda lei. Ithumna nawui mingli masotlaa eina masot chigat ngarumkahai, seihā sāngarumkahai, Varivarawui kharinga tui shākhi sāmikahai saikora hi Varivara nawui mingwui vang ngasāranu. Arui ithumna service hi kupsanghaokida church wui eina shokhaoki. Kala chili Varivara achon hangchupili haokaphok ai atamli khāngkā kahaiya philan chi kupsanghaokida khāngkatāwui program semkida singkākida leiya. Ithumli nana rāngayurmida chingri kahaiya program ngasāngasakmilu kaji hi huikhame Proho Jishu Khristawui manga eina Avāva Varivarawui ming singda seihā kasāna. Amen. Liu chai ba. Ha? Hello, check. Arui ithumwui centenary aya chonthang eina mayonrākahai chi aja ngachangsang khavai sāhaora. Chieina arui hina khanaowa atamna, ithumwui nitrei hi kala khangkā kahaiya philan hi ithumwui khayāshi kapaiya Ojā Ningmi Chomroina khangtāmiki kajina. Chieina program chi mapāluika, thāda sequence eina thāda ina hāngmi mamānhaoka. Chieina arui ithum hi makhangtāna ranglakha, ithumwui khayāshi kapaiya Ojāna kashukha kasatsangmi khangai chi kasatsangmiranu. Chiwui thili ithum, ai, sāra Ojā. Chieina ithum flag hi ngakhunta mamānda leilaga ili pharāsang kahai kajiwui laa chi sāra, kala kupkasangwui laa hi number 1, khokharum laali number 1 hi sāra, kala hi sākup kahaiwui thili ithumli ngachangsangmi khavai hi Reverend I Shaizak, Pastor, Kharasom CV Baptist Church ana sāmira. Chieina arui ithum hi haophok haosa, khokharum laali ithumwui theme song hi sāsa, chiwui thichangli ithumwui Reverend Doctor Chihānngam Chomroi, ex-pastor Lori Kachui Baptist Church na laa sākup kahaiwui thili seihā chi rāsāmiranu. Ningshilākra. Leishi mataimei, leikashi iwui laa, khipāna maningchāngra, leikashi tui mang tamchithei, ningshimri kahai akhonna, iwui laa leikashi latluida sāngai. Ngatangkhamiya Proho Jishu Khrista, namingli ningshichingra. organized centenary program saikorali na zangmida, mathang mathang kupsang mamānhaoda khanaowa pheikar akha sanghaira. Matailāk eina arui flag khangdamiki kajiya, ithumwui khayāshi khangayiya Ojā Ningmi Chumruili Proho ina somilu. Wuklung chi nawui wuklung sāngasakmilu. Pāng chi nawui pāng sāngasakmilu. Nana kasat khamiya tuikhur akha khanimang vaoshokki da leisālala, nawui manglā china ningkachānga kasat khamiya tui sāngasakda, yaonaobing saikorawui wuklungli ningyāng khaung samphang ngasakmilu. Program saikora hi nawui pāngli horsang khamina. Ithumli nganingkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Halang Baptist Church organized centenary li rāngarummida khaleiya shitkasanga saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Khristawui mathun sāda khangkā kahaiya flag hi khangdami khavai yaokahomana thānlaga, kala organized centenary committee zanglaga, deacon bing zanglaga, ili hikathā privilege milaga khangdami khavai atam khami vang nathum saikoralila iwui mathun kala shim saikorawui eina ningkashi phongshokdalei. Arui ina hili nganingda khalei hi ishāvāwui avā, ishāwo, Rului Chumrui, July 11, 1920, Awong Reo Phunglongna thānlaga Rukihikli zangda, athumwui manga eina arui i hili khanganing samkaphangna. July 11, 1920 li mi 41 pung 12 zanglaga, iramnao gaharnao, ishāwo ngarā 25, ishāyi ngarā 14 zanglaga, athum 39, Varivarali misanglaga, Halang ram hili Varivarawui pao kaphā samphanglaga, haokaphok kazimiksho samphangngasak khalei vang, azak matuithei sālala, ishāwo ngarā chili, ishāyi ngarā chili thukmeikap kajiya wuklung eina khayākashi midalei. Hikathā privilege, hakkhamahā Nitreiwui flag khangdami khavai hithāda ngarānngaida sangkhami chiwui vang, iwui shimkhurnala, Halang Baptist Church na manglā kaphāli shichin khavai da kateowa present nao mingaidalei, chi yaokahomana receive kasāmilu. Leikashiya shitkasanga ngasānaobing saikora, matailāk eina Halang ramnaobing, Varivarana lumashanmida ithumli hikathā Nitrei khamayon hi khani haira. 2017 li akashida ithum Gospel Centenary mayonhaira. Zingkum, ajakum zingkum phangā khaleilaga rākhamayā atam tharan, ina iwui shimkhurli ngahāna. Gospel Centenary li zanglaga, organized Centenary mazangkharara, iwui ramnao leikashiya member kayākha thuihaira khala ina, iya, machākhuirarthura. Mazangrarlaga thuihaira. Ithumli Varivarana leishida hikathā Nitrei samphang ngasakki vang ithum ningshingi kho. Kha khaniya, zingkum 200 kakawui Nitrei mayonsālala, ithum khipākha mazangmara. Leikashiya aruihon khanuithotbingna shitkasang mahorhailākla, āwo āyina kharing thāda ringda, zatda, zingkum 125 Gospel Centennial mayonakha, khanuithot zangkasā leisāra. Ina thānda kachungkha mazangrarla putaira sāra. Leikashi ramnaobing, chiwuivang eina hikathā nitrei khamayonli kazangda khalei hi sokhamili mamalaimara. Khristawui amahā sālaga khangkā kahaiya hi ara hunkhui thili ina khangda haora. Leikashi ramnaobing, kuimareida shunkahaiya flag saikora, shimlak kachivali shunkahaiya flag saikora, akhamava khangda sāra haora. Leikashi ramnaobingli kasirngai. Flag khangkatā hi khani lei. Maimaida maishihaida khangkatā akha. Ithum maikashiwui khangtāki kaji maningmana. Yuihaida, kupsanghaida, ngachanghaida khangda haoki kajiya akha. Ithum chikathāwui, khayuiwui flag khangkatāwui program singkāda khaleina. Leikashi ramnaobing, khangkā kahaiya flag hi ngakhuntalaga, yaokahom mapāngli shinnalaga, mathālāk eina phārimilu. Atam ungshung tharan shichinlu kho da mikahaora. Ithumwui phanit aja kupsanghaira. Akhamava kachichā hangzat thuihaora. Church na lakh lakh shichinlaga, spend sālaga, nitrei kupsanghaira. Sāmang shaikhuilaga, manglā khangachei masamphanglāk thuicha, kayākha iram maishira khala kaji vang malung ringa. Leikashi ramnaobing, ngalungguili aming tarākha kapisanghaida lei. History li tarākha kapisanghaida lei. Kachungkha kachon khavai khuihaira. Lungguili kapisanghailaga, history li kapisanghailaga, kharinga, Varewui record li mazangsākha, kayākha khanangra khala. Kachon kachungkha ngavai khuilaga, Varena ngarānda khalei kuihon chi nawui vang, iwui vang mazangkhava, kayākha malung ringra khala, kaji vang phaninglaga malung ring china. Leikashi ramnaobing, chiwui vang eina aja centenary li matuimibingna matuikahai tui chi wuklungli tipsanglāksa, kharshokranu. Flag khangtālaga tiphai thāda, Khrista ithum wuklungli tipsanghaisa. Khristawui kahor shokranu. Okathuiwui kashak kazā zālaga mamariphaisa. Khrista tipsanghailaga manglā eina maripsa. Okathui sinā lupā lan eina ramnaobing mamariphaisa. Khristawui leikashi eina ithum maripsa. Centenary khanishida mayonkahai ram. Kayākha mataimida ithum leishingi khala kaji hi ithum mamalaisa kaji hi saikorali hi appeal sākahaina. Chiwui vang eina flag tipsangkahai chi wuklung tipsanghaora. Kayāngli shunhaida khalei saikora chi iwui eina chuimeiya, chuimeida shunkhangarokna. Okathuiwui ningai kachui saikora aja shaitāra. Nothāhaora. Khristawui flag tipsangkahai thāda Khrista ithum wuklungli tipsanghailaga leishikhameiya mirin ringsa kaji hi hāngkhangaina. Arui ina achon thang ithum centenary haophok thang Khristawui amahā sāda khangkākahai flag hi Varivara Avāva, Varivara Naomayara, Varivara Manglā Katharawui ming singda khuitālaga ithumwui khayāshi khangayā Thanlangam Baptist Church wui yaokahomali hand over sāhaora. Mathālāk eina phārimisālu yaokahoma. Atam ungshung tharan ithum khangkā luishitlaga ithum mayonsa. Ili pharāsangkahai ngalei kaji chi ithum saikorana sāngarumsa. Tamenglong Baptist Church wui organized centenary kupkasang eina ngasoda, ithumna khayākālāk eina khangkā kahaiya flag hi khangtālaga ithum yaokahao mapāngli phari mikhavai, kazip mikhavai, ina khayākashi yaokahao Reverend Ephraim Shaisa, Pastor Khanglang Baptist Church li hand over sādalei. Manglā kaphāli ngachonvailu da ishiwui ojā kala madam aniwui shimkhurna arui pānglan sākahai chi lupā lakh akhana. Ningshihaira ojā. Arui ithum ngachang kasang atam rāhaokida ithumwui khokharum laali KL number 1 hi sāngarumsa, laga hiwui thichangli Reverend I Shaizak ana apam hi rākhuida ngachang sangmiranu seihā eina. Baptist Church phāshok khamiya, reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, church phāshok khami eina thuilaga thotchan ngasanda, zingkum 100 kakashung, zingkum 100 Proho nana nganaorākhami, hiwui ringkaphā khamathān nitrei hi mayonda, achonthang eina thuilaga aja rāshungda, ngarānkahaiya program saikora hi tongtingda, nana ungpai vāpaida ungshung sākhaira, ningshi shaira Proho. Halang Baptist Church na sinā lupā zangda, ningyāng zangda, apong tarākhali ot sālaga chotchāngda phungkahaiya, kala mayonkahaiya siri eina, ara church hina reisangmeida, chuimeida, otram khangatha̱wui ringkaphā samphang ngasakmilu. Hikathā kachāng phungkahaiwui vang eina church li thaicham haowa kaji mangasālākranu. Hikathā kachot kachāng kaphung eina chot haoda nganang khangachai, maringkaphā mashoklākranu. Kha Jubilee khamayon, Centenary khamayon hiwui ringkaphā hi eina zatvāki kajiya church wui shongzali mashākhameiya, chuikhameiya, shitsangkhameiya pheichon pheikar khuilaga, nawui mission li, shitkasangli, nali khokharumli, nali otram khangatha apong saikorali chuikhameiya thak eina otram ngathāvākhavai Proho nana kasomilu. Aja hikathā nitreiwui philan hi khangtāhaida tipsanghaisālala, church va, nawui ot mangāva, nali shitkasang mirinva tangkahai maningmana, chuimeida nali otram ngathāvāki kajina. Aja Centenary hili paokaphā shokkahai saikorali somilu. Lan eina horsangmi kahaiya saikorali Proho mataikhamei lan samphangranu. Otram ngathāmi kahai, shairan rashok kahai saikora chi arema mangasālākranu. Mataikhameiya sokhami samphangda, mithot khanaowali vāshungda, chuikhameiya, reikhameiya nitrei khamayon chi mi kachungkhana mangashanrarsālala, khanuithot, inaongarābing, yarongarābing kachungkhana aja tekhamatei hili mataimeida, tekmateimeida mayonshap khavai somilu. Prohona zingkum 100 thanrākhami thāda, aruila sāngmeida thanvāmida nganaomilu. Sokhamila, sāshap pangshapla, khikha khavāt maleilāk kajiya, reikhamataiya Kasā Akhava Varivarali, naomayara Proho Jishu Khristawui ming singda sokhami kapona. Amen.